Шке проектыштым темленыт да президентын грантшым сеҥеныт. Мутем Ханты-Манси автоном округышто илыше марий-влак нерген. Каласыман, икмыняр ий ончыч нуно посна ушемыш чумыргеныт. 2013 ий гыч регионысо организацийым вуйлаташ чолга марий ӱдыр Параньга районын шочшыжо Раисия Сунгуровалан ӱшаненыт. Тений Югра кундемыште марий-влакым ушен шогышо Марий ушем организаций кок проектым илышыш шыҥдара. Нуным Сургут ола кумдыкышто шыҥдарат, а оксажым Сургут оласе администраций ойырен. Икымше проект «Знай этно и улыбайся глазами на языке дружбы» маналтеш. Тений тиде проект эше президентын грантшым сеҥен. Ме, Марий ушемын чолга еҥже-влак, у настольный модышым шонен луктынна, ыштенна, тудым печатлен луктын, калыкышке шарен, 6 ияш гычын 73 ияш еҥ-влак дене тӱрлӧ сай модыш-влакым эртаренна. Тиде проект президентский грантыште сеҥыше лектын. Тений тиде фондышко эн шуко заявка пурен, эртыкым налаш гын, уло чыла иласым налаш гын. И мемнан номинацийыште округ мучкына кок ушем ончыко лектын, иктыже ме. Тугеже ынде тений адакат шке настольный модышнам уэмден, уэш печатлен, тыгак настольный модышлан пелен лишашлык тӱрлӧ этно-дизайнерский маска-влакым ямдылен, ты модыш-влакым Югра кумдыкышто эртараш тӱҥална, иктаж 5 олалам авалташ шонена. Проектын кугытшо 1 миллион теҥге наре. Тудым 2021 ийын кокымшо пелыштыже да 2022 ийын икымше пелыйыштыже илышыш шыҥдарышаш улыт.